Kribuprup arong oso amahang kapathekji aphan Diphu Civil Hospital along bor-i bora nangkapale Mensing Ronghang asot kaningje. Karbi Anglong Nagaon ahoi Rajagaon along Bon Mahotsav kapangcheng. Greater Hanjanglangso Inter Club League Football Tournament Hanjanglangso pathu aklam along angdung kiti pathu pontanglo. Kardom, adap birta along pen neli birta thanbang Sami Monica Milikpi, non birta angton pen arju-ik tha. Karbi Anglong Autonomous Council arta ningkan 68 pleng-et aphi ta Diphu rongsopi pen chekoinot Mensing Ronghang arong amekar pini ke tovar kaheno ajoine chiru nangsetlo. Laso amahang kapathekji aphan Diphu Civil Hospital along kevanji aphan anta Jakhong hini arni laso arong arat amahang chelang prong asonsi theklong. Mensing Ronghang arong Diphu rongsopi pen tebokhet seta pini arni laso arong Karbi Anglong arongsopi Diphu pen heloving ason. Konatne pirthe si kedokok ason. Karbi Anglong Autonomous Council arta ningkan 68 pleng-et aphi ta Mensing Ronghang arong hako ateng kedo ajok Jakhong hini arni anke rong asor chiru nangsetlo. Mensing Ronghang arong amekar Jackson Ingti ahem asor Sangpi Kabon Terangpi aso amahang kapathekji aphan Jakhong hini arni auto pen Diphu Civil Hospital an vanglo. Bonta tovar akele kanglit kaheno ajok rong asor kesung amahang chelang pronglo. Rong isi arat auto aphan kangbai thurpaksi Diphu nangpale longlo. Diphu pen Mensing Ronghang arong kachelo kilometer 3 lapen phli an baksi do. Council kilik batai tin CEM, EM, MAC atum rong asor aphan tovar nangselam pipo pu kechak batai dolo seta kilik haidet aphi lote laso alam chak tenedet titi pusi rong asor ningri rinti. Kilometer 3 phli la maksi do distance ke. Sitame nelitum arong kudam nelitum arong bang ke Mensing Ronghang arong berong aso tovar kacheleng ke penang ana abut arta dolo, arong bang. Kudam ningkan 50, 60 pen ke dopo. Baki sitame non puna mena sorkar nelitum aphan nangkelang ri ajok non puna mena nelitum yo non son pine kesung boi punon non son kedam kevang kechok, bole thaino pen ajok nelitum non kesung boi non son delivery ke neli hem son non chevanlo. Laso tame nelitum non an kesung nang, an keboi nang nelitum. Patumi pen tame arve keyang ajok non puna nang leader kedel lo helo. Te todap adap pen sini tenang lenang kopi apollo tame tovar thaino ajok pen nelitum apa lo. Sitame sorkar anuttin tame sonang lang le ajok. Anu anu phanta si ni ni chukilo, lo chukilo, sitame latum ta nonpu ta nonpu ta nelitum hangke thang pangkre be son je phelong na, panungtuk na. Tame nelitum anuttin anuttin je rong pen rup pen chirung, mane kosonsi nelitum dambomlo si, tame lo chupi-emlo. Nangthak nangthaklo, o nangtum masi chon langbom paprang ko ta nangchechak lam chak do. Si am hem si nelitum lo ta pivet pilolo, tame nangtum na pon. Nelitum mane kepanungtuk ajok pen, nangpu nang pen osomar school kedam pen chelo, avele jang school avelo, school bondo lo. Laso yani pen nangpu si sorkar aphan nelitum cholangdinglo, alam abangke. Local MAC lo, mate local EM. Local EM do, nelitum do. La, Lumbajong block si nangpuri, area si purilo, nelitum abangke, kehai, Roton sir, Keron Sangho, alang sini, alang aphan nelitum, alang ino tame alang teman laso alam aphuthak nelitum pen an pinpo lo chupi dunlo sitame, oh, nanglangponpo pu alangli ningje lo. Pai sinang. Pu bathe tame nangpu nang nelitum haidet pen nangpu nang son si nelitum nang man, nang panung lang. Alam abangke. Ante non la election haidet pen la local MAC hapu nanglitum arong nanghumri-iklo ma? Bang pen lang. Bang pen. La local MAC haidet pen nangpu nang pen la kelang kali alam nun than-e kelang yo. Mokhote nangchihumri chihumri, bang rang arje thelo ke. Haidet pen ta. Alam chak e putikang, tame alam chak nangpu chepateng. Lasi non la, alanglitum aphan, alang ithi kachirong mate CEM aphan nelitum, kehai, Roton Teron aphan tame nelitum prapjin pen non, labangso kesung pajok pon-ik thik non kedam kevang aphan, nelitum aphan, varsani pison nelitum, rat, nelitum ahin bede ansi churu pon-ik pusi nelitum chunuri pon thulo non ta chunuri dunlo, nanglang monit, pusi nelitum abangke ansi Itum alangliphan tame, jakong orang pidun selang, cherap chitun selang, setai aphan non tovar cholangding para aphan. Jongsi la non local MAC mate local EM ke sir Roton Teron EM dobom ahut jongsi laso tovar nangpipe pulote mo next MAC election ahut tame alangliphan vote pilang ma laso arong pen? Nelitum ke laso aphuthak abang nelitum abangke rat si ingsaipo athema nelitum jongsi non labangso atovar alangli EM dobom ahut jongsi non nelitum aphan thang, bar charang pipe nanglang pipe aphan nelitum ke mo kevang ilang abangke vote iprak ta longlo madu, a party aphan punon pini. Nelitum asai abangke lasonsi matha ponpo. Rong cherok tok lasonsi matha rintin. To la thoni. Talo sila sorkar aphan chokha lo tovar. Nangpipo, nangpipo, ko-an ne kachechak pen na to. Anan anta tovar nangpi-et kelang, non nelitum pini ta kesung, ko-an ne kepho jo. Nelitum so-arlo atum kesung, ko-an ne kechepho non ta. Hamdak, hamdak, ko-an atum ta chak pon itum. So-arlo atum ke-an lo kechak pon, kachingdoi dak pon itum rong aso atum ke-an lo nelitum kesung phodang ko. Asa atum CM, EM atum ta to, no an chelang oi. CM, EM atum kechokche ajoine nelitum ke-an le kesung phonang rat atum. So-arlo atum lo delivery aphan danglok keso pon-e ko-an nelitum thela pe ko-an kechepon det ko. Itum ke-an lo ke, Diphu town ke-an lo kehai lo, dak nangtum CM, EM ata rong vangvek. Nangtum meeting vangvek, gari chongdoivek, nangtum nangkeng pen vangvek, atovar anta nangtum nangchechakvek, anta na anang. Pini anta tovar mane thelang. Lason helo ma nangtum arleng the, CM, EM atum lason helo ma rat aphan kanghon ardi lo ma lahelo ma. CM, EM atum ta nangtum ta ko-an ne rong meeting vanglo, gari chevanlo. Seta nangtum vang un-e, gari tovar abang chebiset. Nangtum chechinilo. En tovar nangpipo nangtum ta ko-an ne kesung, itum nangtum alo chechok ponset, ata nelitum pini ta jo, delivery akeso. So-arlo atum ko-an ne kesung, thela pen cheponset. Nangtum nangchinilo kesung ke, nangtum CM atum ta EM atum ta keman methong kep atum lo. Si majok ka CM, majok ka EM, tovar abangke nangbonai pinang pon itum kesung, ko-an ne itum nangchechak nanglo rong aso atum e. Seta nangtum CM atum kechokche ajoine, keklem chokche ajoine. Rong akhi pen nangpok chepathe chot nang, nanghe nangde chepaplang chot. Nangtum ta mo solo nelitum rong aso solo nangtum ta kevirpo mo ho. Ron mai lo nangtum ta solo kevir dunpo nangtum ta CM EM atum ta. Kethe keding atum lo kechokche ajoine nelitum ko-an ne rat atum kephonang e. Ang thekplot thekplot, lason helo ma sorkar nangkerap lo ma. Keso cheponpo, thela pen, sopi so pen chachong ponpo. Avi aphik. Sopi so pen itum chethekphrong chethekphrong. Lason helo ma, CM nangkelang lo ma, EM nangkelang lo ma. Kethe keding nangkerap lo ma, lason helo ma. Town pen tibok nak, town akung nudun nak, nelitum rong aso atum. Election ahut. To, election ahut ke poisa pilongle, poisa nangpipe, mo tovar nangpipo, nangtum jata nangnelo. O, nelitum ahok lo dei, vote jok unpo. Sarpi sarbura atum aphanta nelitum auto pen ponpo, chingdoi chingdoi, nelitum ponpo mo abang. CM mo arleng atum abang haidetlo, vote haidetlo, pute abang tovar nangpipo atum ta ko-an ne hubida dopo, nelitum ko-an ne chepaduk. Nelitum jo, sarpi atum aphanta thela pen ingdoi ponpo, auto pen ponpo, charchong charchong ponpo. Vote kejok long amat anta kesar, atum aphan anta kove chovok aphanta nangpipe. Aka nelitum ning chepathe dei rong asor. To, nangtum ta nangning chepaning dei rong kesar atum ta. Mo abang tovar nangpipo apot itum ta isi hubida dopo. Seta non puthot anta tovar kalilo, election ahut vangpo la ingkoi thomkep nong rong krai sapi marang pachebong pachetheng pasorsa po lahelo. CM EM akanghon akerap lo lahelo nelitum rong aso atum ko-an ne kesung. Man mete CM EM ta vir-etnon, chi-etnon, chingmo-etnon, chingche-etnon. Majok ka CM EM la Diphu angbong Karbi Anglong CM EM atum keman sak atum lo nangtum ta. Ke men Ronghang arong aphan ke non ke nanglitum pa-an sose prapjin pen nanglitum nelitum aphan tovar nanglang nangpo, jongsi tovar nanglangle pulote mo aningkan kaprek pen sitame nelitum arong abang ke camping ta vanglonglelo nanglitum. Nelitum rong pho throk aphan jongsi nanglitum ali nangpipe pulote nelitum vote nangkejok dun si ali si avelo. Soi pen nelitum pa-an keduk kesung oso pen chibu charthang cholongle julongle pen nelitum nangsi paduk unpo, nanglitum ke ama phit nelitum aphan nanglangle titi ke. Nelitum lasi nanglitum aphan lok thuke nelite vote si nangjok si thekthelo. Nanglitum non man prapjin pen jongsi ali nangpipe pulote nelitum ke la vote pu alam abang ke nelitum arong abang ke rong throk abang ke vanglonglelo. Rong throk phli abang ke vanglonglelo nanglitum. EM CEM mo, jok EM CEM mo dak ke vanglonglelo. Ali jongsi ave pute nelitum choi pa vote nangjok dun ta. Nelitum a vote ardi do nang ke, nelitum a vote ardi ave pute nanglitum nangjok dun ta nelitum ale ave. Lasi nelitum ke vote abang ke nanglitum jongsi ali nangpi pute nelitum la-an sose lo, nelitum ke la vote nangkejokji nangliphan ke. Jok abang phule nanglang sita jongsi nanglitum jongsi nanglangle pute nelitum ke vote ke dak arong pen ke longlelo. La rong phli rong pho throk ke longlelo nanglitum. Camping sita vanglonglelo. Local MAC, local EM, Sir Roton Teron election haidet pen vanglo ma? Vangvepin lang, hala sut ke vang nangchechaklo. Nanglitum ke tovar si kesung pupo, nelitum tovar nanglang pupo, alanglitum amethang ta vanglo. La tovar ta nangtheklonglo, konatsi gari kepasang ma, konat ansi kevang nang ma, alanglitum akeng pen ta vanglo, chinilo. Office sita non haidet abang ke non ke nanglangledet ke. Nelitum ke lasi Roton Teron aphan ta langlelo, jok aphan ta langlelo, jok EM CEM aphan sita langlelo, ali jongsi nangpipe pute, non prapjin pen ali nangpi pute nelitum la-an sose Roton Teron aphan ta chethe pading unji, la-an sose nelitum vote sita chesong unji, chitodunji. Kampur Ingnam Raikom Saikam pen Baithalangso pen chehoilok Rajagaon Kaziranga College along 70 angdeng Bon Mahotsav katalon pangcheng pontanglo. Bon Mahotsav katalon asai along pachetonsi thengpi aklim ke-e, thengpi keraikom lapen thengpi aklim ke-e kenangsot alam chethan chimum padosi Manuhe Manuhor Babe pu alun angdi isi lunsi Bon Mahotsav katalon arong aje pangcheng. Thengpi aphan karcho kapathe amei along Nagaon Jila Parishad adun meiphu Pramod Loskar, Nagaon District BJP adun meiphu Babul Bora lapen Ingnam Raikom Saiphu Jokumar atum chetongdun. বন বিভাগৰ বন মহোৎসৱ 70তম। যি মহোৎসৱৰ 1 জুলাইৰ পৰা 7 জুলাইলৈ যি বন মহোৎসৱৰ যি উদযাপন কৰা হৈছে, এই উদযাপনৰ লগত সংগতি ৰাখি আজি কাজিৰঙা মহাবিদ্যালয়ত কামপুৰ বন সংমণ্ডলৰ জৰিয়তে যি আজি ইয়াত বৃক্ষৰোপণ অনুষ্ঠান অনুষ্ঠিত হৈছে, গতিকে এই বৃক্ষৰোপণৰ জৰিয়তে আমি যাতে গোটেই সমগ্ৰ দেশখনক আমি সেউজীয়া কৰি তুলিব পাৰোঁ, তাৰ কাৰণে যি ব্যৱস্থা বন বিভাগে লৈছে, গতিকে তাত মই যথেষ্ট সন্তুষ্টি লাভ কৰিবলৈ সক্ষম হৈছোঁ। Hamren Town Committee Ward number 6, Kaparlo Rongchingri Ambinong aroi along 2014 pen 2015 aningkan BRGF pen langroi kachekap aphan kaselam pon multi culvert ningkan hini bak aphrang pen lang kepon pli najok barla ahut lote natnat kachelat penang kesung pen chetong nang pusi haladak arat pen pherangke atum aphan kapachinidun birta pherangke Hundor Kro pen birta pali. Ningkreng ahut ke chek apum don roi penta chehelat bomlo. Bonsitame barla apor ahut langroi alang nangbatlo pulote arpak pen inglum thipsi natnat kachekap aphan anta akesung do pusi kesung kephovek arat atum pen pachini. Oke, aphrang dak nelitum lapu para kedo atum abang kachelat sung-ong pusi nelitum town committee asor aphan ward commissioner atum aphan choningri si alangtum nangpilo lapen nangselam pilo. Bonta laso lang kethe ajur ketangno pen hala ahumpai bangkok kebi pen ajok lang kejangje pen lapu ingbak si tong dakdak detlo, hidi kalukson longle dam-etlo lapu anta. Lapen laso aphi ni henodak aphi nelitum town committee along dam batai batailo. Lapen nangselam pipo proposal deng-etlo pusi pusita ningkan kethom aphi no anta pu-an si ingsamri lang. Lasi laso culvert keheno ajok nelitum lapu para don 78 arat atum abang kedo kedam akesung barikha apor la arve lang kethe aporlo pulote nelitum kedo kedam sukpik athe lo charli osomar atum lang kethe apor pulote chehelat longlepo parai ko pu lapu parai ko anan ne ajir keding kedo nang. Lasi laso abang prapjin pen sorkar atum nangselam piji aphansi neli pu Rongchingri arat pen hisap pen choningri lang. Tovar ke jirlo phirlo sitame kachelat nangji ahut do sitame bangso culvert kephan do ta ajok penang sung nanglo pusi chinidun. Lasi Hamren Town Committee atum pen puthot bangso culvert nangkaselam thuji aphan Rongchingri arat pen kachiningri pado. Olo lake. Kesung alam si neli ta nangta thai kanglo. La arve kejang ahut ke lang ajur thepik ma ladak? Thepik tema. Nda the-o thi lahai anta bang phrang ni alake. Kaya kachehelat don dap kadu kadi. Rong be rong tha kachehelat sungpiklo. Si sorkar unta lahai lang pame nai, rap nai, ho nai. Non malomso apor aphan birta mo ington parik sinang. Come live, come and test drive Nissan New Star of India. Visit the nearest dealer at Dhanvi Motors, authorized dealer of Nissan, AT Road, Khutikala, opposite number 2 petrol pump, Haibargaon, Nagaon, 782002, Assam. With attractive offers of the month, Micra Active, XVS 50,000, Redi-GO 15,000, Datsun Go 10,000, Go Plus 10,000, Sunny 50,000, Terrano XLDO special offers up to 2 lakh, along with special offers of Ford Doctor. Check on the given screen. For more details, contact sales consultant Bisnu Tisso, 9365454415, 9954793905. Made like a gun, goes like a bullet. Sun Motors, authorized dealer of Royal Enfield. Rongkhelan, near Don Bosco School, Diphu, 782460, Assam. Easy finance are available here. Please contact 09957988008 or 07896169021. Atur Kimi Outlet brings you an amazing items for your kitchen and dining, like Hawkins, flasks, Milton, Treo, etc. Along with makeup, cosmetics, and grocery items are also available according to your needs. Atur Kimi Outlet, opposite Langpi Dehangi Rural Bank, Diphu, Karbi Anglong, Assam. Simonjir Children Park cum picnic spot, a place to visit for sure. The park is filled with eye-catching flowers, some medicinal plants and nursery. A perfect place for your children and family. For more queries, please contact 9101433731, 9365207012. Simonjir Children Park, Chirikangnep, Ward number 4, Diphu, Karbi Anglong. Ganj. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitron ola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. Dihina mo aphi puthot birta along vangthu-iklo. Karbi Anglong Autonomous Council pen kebi entry tax gate along keton abangphu atum akele tangka en-aret pusi truck lapen bus kevek atum ningri rinti. Karbi Anglong Autonomous Council pen entry tax gate along truck bus haihui pen ko-ansi tangka kerung nangji kerung nangne aphai kapathik tang do. Council pen ateng ke bus ihum alongsi kakep si midurung nangji bonta Parokhowa entry tax gate along kanghong abangphu atum truck ahumtin along 200 lapen bus ahumtin 100 kipi jokje pusi gari kevek abangphu atum ningrisi KAT News apherangke aphan pachini. Council medu saikam saiphu lapen chokomar atum aning keme avarsai cho-en pen entry tax gate along kanghong atum akele tangka ke-en atovar longloklo puta kepho abangphu ningje. Bus man ko-an nang hum nang? Ha? Anke truck, ha? 200. আৰু অটো কিবা কিবি টেক্সি। 10 টকা। টেম্পো lahai 10 টকা। আৰু উইংগাৰ পিনে উইংগাৰ lahai ke 50 টকা, mane ke 40 টকা, hisap itum ke 90 ka ling hai. Ko-an lo dak staff ke bang an lo? Staff ke non ke সাতজন labour dei. সাতজন। Komat lo malik ke neke? Malik ke neke non ke banghini do ko, neke ne keton komat lo amen ke? Amen ke komat lo? Amen ke non bang ke dak bang ke. Non lahai ik rom siklang hai. Komat i amen ke? Narom hai. Narom aro? Amen si chini. Anke? Kalang men chelo chini ke. Men chelo ma. Oh. কিমান মান যায় ট্ৰাকে daily? Daily, এতিয়াতো কোৱাৰী চলা নাই কাৰণে বহুত কম যায়। কোৱাৰী চলিলে অলপ ধৰ 40টা, 50টা তেনেকা যায়। মানে বাহিৰৰ ট্ৰাকবিলাকতো আহে ইণ্টাৰষ্টেট? অ, বাহিৰৰ ট্ৰাকবিলাক। এইবিলাক গাড়ীতো 200 মান হৈ যায় চাগে? অ। 200 কিমান মান যায় গাড়ী এনে? 200 গাড়ী এনে নাই, নাই, বতৰ ট্ৰাক, ভাল। এনেইতো টোটেল আৰু, এই গেটেদি পাৰ হোৱা ট্ৰাক। লোকেলটো কথা কোৱা নাই, মই লোকেল, আনলোকেল চব মিলাই আৰু। চব মিলাই। অ। সদায়তো একে নহয় বাৰু। সদায়তো একে এনে নহয়। এভাৰেজ আৰু। অ, কেতিয়াবাতো 20, 30, কেতিয়াবা ধৰ 50, 40। মানে, অ, ডেইলি। অ, আপ ডাউন মাৰি থাকে। অ, অ। Hanjanglangso Sports Association atum kachepatirpi pen abarim BDO Karlitang Phukon Rongpi chikimo amen pen 2019 aningkan abaha Greater Hanjanglangso Inter Club League Football Tournament Vosik niphai 2 arni angdung kiti kapathupon abirta pherangke Anand Terang pen birta pale. Arni kangsam porphai 2 apor pen Hanjanglangso Sports Association amaiphu Jivan Chandra Pathak pen kachepaimphupon amei along HSA dunmaiphu William Singnar pen chetongdun aluhi atum aphan pachini apor enlo. Aluhi sarpo aman pen Karbi Anglong Autonomous Council EM Jagat Sing Engti chetongdun. Anparta aluhi aman apeng pen Hidinath Rongpi, Ramsing Tokbi, abarim VDC Chairman Kadom Terangpi, nominated MAC Sima Ronghangpi, Kungri Teronpi, lapen kethe keding atum chetongdun. Angdung kiti kapathupon along Mora Kordoiguri Club lapen Kothalguri Prince Club atum angbongsi pathuponlo. Kapathu kecheng pen nat nat kapathu aterang atum ta kethek ser ajok ball ipumpum an chipisi chedai koilo. Aphi minute 10 akele apor kapathuponthu ahut Kothalguri Prince Club atum ball ipum thapthusi Kothalguri Prince Club atum ball pumni lapen Mora Kordoiguri Club atum ball ipum ansi kethap thekchot ajok Kothalguri Prince Club atumsi angdung kiti kapathu chepahaiponlo. Nong-e kapajir amei along runners up trophy lapen tangka 10,000 chetongdun manpeng aluhi bronze medalist Rajen Rongpi lapen sangpi Rina Terangpi atum banghini karlitang Kongching Timung chikimo amen pen pajirponlo. Kehai aterang atum aphan chetongdun aluhi sarpo Karbi Anglong Autonomous Council EM Jagat Sing Engti arideng pen nong-e trophy lapen tangka 50,000 pajirponlo. Kejutsi HSA amaiphu Jesse Pathak pen HSA alama pasunponsi kapathu mesen pen pachunlo. Bijan aro kadokave arat atum ta ning kehang, ladak Hanjanglangso along isi mesen stadium, Diphu along stadium ason donangji pu pen ilitum aphrang ta kemang do, Honorable CEM akehai Tuliram Ronghang, lapen non MP akehai Horen Sing Bey atum kabor-i pen ilitum non ilitum aphan nangpachini ateng le putangte, arnisi Sports Minister, Union Minister Kiren Rijiju aphan chetongdam ahut assurance nangpidunlo pu, lasi ladak ke kuti 50 stadium ladak ke kingki aphan assurance nangpidunlo, lasi arnisi ladak isi mesen stadium itum longpo. Lasi neli ahin pen kaningje dam-oji alam avelo, lasi kadokave kimi aphan ta neli ahin pen isi choro pajirsi, pini rat kadokave chetongdun aphan ta ne puthot choro pajirsi langking pen kardom. Adap birta abangke lapu-an si ingtonpon-iklo, dome thakme, kurvangthu.